าถาเงินล้าน ฟังแล้วจะทำให้เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ยิ่งฟังเท่าไหร่ ยิ่งจะทำให้เงินเหลือใช้ไม่ขาดมือ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. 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 Sampacicchāmi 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 nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti.